Pive. Ije ye Limeka ipu Ngugha ye Phisami, ipe ithena phine shakeu ye Tuluni leshe phine shani. Hey, tsütsü yeghi mbi shekhani na he o, tikhe tini Tuluni tsala hi. Tsütsü ghughi alo, tsütsü nighi küzükhe alo no pi oi, ni luhula, aghüzü la, kolau la pa, ni sükümkha, ni kunga, thosü launa, alo mthe pe khülvana he o, o ni mlo ni kükümsü, ni phe ambi ye akimthe kena, aghi lepi, aghi bo, asü bo, tükha tini ye, tsüni ju kighile pushi, alza na chi peghi peke, alo shikimna he o, tupumi, ilimi, tokhou no, küzüvü chekeu hu, küxü tina shinike akha atsala kihi tape khivena, pana lo kemi shipili auvana he o, she kucho tsükthola avdu gha kivi chule, nimlo sükü tuna he, she tipaqo shiye kime ke ghenguno, jikumko pesü tuku, jikumko pesü aki kümtsü, külakshi ghenguno aki kümtsü tuku tsü pesü anacho. Ei le, ina khetsüzü kümtsa lana vela tsükini ikulo jukivi kutola tugho tili kimina ghoche kile ke amlo kina. Ina hipini oi o kinimi kamina ashe akha kupu kuno shichuke akishe akikighi panano ithulu ni kumlhomi meghi mina ashe akha kutomo ithulu ke e agha kina. Timi tükha tini totsüghi akia kikia pesü khicheni keu hu okümla kivi tsükini jekini hu kütami pela kugha pekishe chepile. Julepi ni chekhe tini phimli pepuke. E agha cho toi, lodu toi, achita toi, agha sü bola aiko kupu toi, jukhe kulo kena. Eu he shi aghi shi au kuksüpe apkhu ye lakhi lono hile kümtsa akena niko niho ye ipo ixu mothono, ghile tikhe tini tsala hi alo kivilauno kichi iti khumu zuhupemo, ikeghi nishi ajije ichi ina keu kahana pi, o, timi tsükemina tsü amo tsünishi, akümla kishimina akulo shike ye kaha, aküpüghü kivimina aye pivi aye kitha aküpüghü kitha, ma ye Tuluni hino Tuluni thono, she ikemu la. Aghulu lipala ngo no chapulaghi ighinikeu Tuluni khala uvana he o, ileno olone.